24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Subway, eat fresh. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, bon bini na bosonan tur akinan na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta 30 di juli, un dushi djaweps. Bon bini y awe manera semper nos ta pa comparti cu boso noticianan local, internacional, educativo y positivo. Corda bo pa WhatsApp nos na 568 9000, follow nos ariba nos Facebook page, Instagram di 90 Grado y nos ta tambe riba nos live stream tanto riba Facebook como YouTube page di Canal 90 y Cable, Canal 432. Ami ta Jenny Rey Dirks y ataki nos titularnan pa awe. EATV y UTV, dialogo ta continua riba maneho turistico. Y Serlimar ta habri seccion di keho online. Y den internacional, nos ta bay papia tocante con Merca ta bolbe ataca Iran despues di intento di atake riba forsanan Mericano. Y tambe candela di mondi ta sigui den sur di Europa mientras calor ta alimenta e menasanan nobo. Tur esaki y mucho mas tambe, manera semper nos ta comparti nos noticia positivo. Y awe nos ta bay papia di lesnan antiguo. Keda cu nos pa haña sa Kiko ta e lèsnan aki? Laga nos kuminsá ku nos promé notisia. Y Aruba tin mas di dies aña ta hiba dialogo di kico mester haci riba situacion di UTV y ATV. Aruba su unico pilar economico ta turismo, pero e hecho cu ta yama bon bini na mas bishitantenan ta haci mas movecion riba nos isla. Aruba tin mas cu dies aña ta forma parti di plataformanan cu puntonan specifico di kico mester haci, CEO di ata, Ronella Croes, ta conta nos ki strategia nobo nan ta implementando. E hecho ku bo por yama bo minina mas bishitante ta trese ku mi tambe ku bo ta haya mas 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 moveshon riba nos isla. No ta kita ku informashon semper ta bon i no ta kita ku nos mester en bèrdat nos ta keda den diálogo, nos ta keda den komo forma parti di komishonnan ku ta ta tin. Ta bin ku rekomendashonnan konkreto di kiko pa hasi riba e área di UTV's, ATV's, riba diferente otro área. No ta kosnan nobo. Nos tin mas ku dies aña ku nos a forma parti di plataformanan, mas ku dies aña, ku puntonan spesífiko tresí dilanti di kiko mester hasi. Pues e puntonan ei ta keda válido. Ta solamente mester ehekutá e puntonan aki ku no ta solamente den, bon, no ta den básikamente e skina di ata, pero ku nos ta keda para p'e. Banda di esei bo tin e fluho di informashon ku definitivamente bo ta bai mira un ata ku ta bin hasi mas riba e área einan. Nos ta lansando pronto un strategia di komunikashon lokal. Lokal no dirigí na e komunidat, pero na e bishitante. Pues na e huésped ku nos ta yama bon biní den nos kas. I esaki ta parti di e maneho ku nos a bin ta enfoká mas riba dje. Internashonalmente nos a kambia nos strategia. Aña pasá nos a lansa When you love Aruba, it loves you back. I esaki ta un e ta un kambio basta grandi den posishoná Aruba internashonalmente, unda Aruba ta kuminsá papia Internacionalmente caba prome cu bo a considera Aruba, nos ta papiando cu bo di responsible tourism. Kico Aruba ta para p'e? Un Aruba cu ke protege locual nos ta aprecia, kico nos ta aprecia y e papel di e bishitante den esaki. Ora cu abo bin nos kier pa bo yuda nos proteha nos isla cu ta duna abo tambe como bishitante asina hopi cos bon. Ata ta percura pa internacionalmente mercadea loke cu Aruba ta para pey. Sin embargo, ata ta percura tambe pa localmente ora e turistanan yega y tuma nota di Aruba y cu nan por inverti den e manera cu nos tambe ta inverti door di wante limpi. Y tambe ata actualmente ta inverti den diferente proyectonan unda cu ta mira diferente borchi y informacion pa nan. Pues huntu nos tin ku hasi esaki. Ta tipo di kosnan ku nos ta papia internashonalmente di dje. Ta p'esei tambe por mira kon ata ta presente aña pasá na Climate Week resientemente e honor di por ta ta riba un plataforma òf un panel tambe na durante un konferensia di Forbes. Hopi ku konosé e media aki ta bo sa ke ta di renombre, pues ata ta hasiendo hopi di esaki. Pero fuera di enfoká internashonalmente riba esaki, nos ta biniendo awor aki mas pa ora ku el a disidí i el a yega, e bishitante a yega nos isla, e lo bai mira hopi mas di e tipo di informashon aki tambe. Ata ta invertí hopi kaba den den bòrchinan, den informashon aki aya pero nos ta bai elevá nos esfuersonan, no solamente dirigí riba e huésped direktamente, pero tambe riba operadornan, esnan ku ta duna servisio. Anto esei tin su atenshon kaba, pero Loke mi ta bisando kinan ta basikamente nos ta bai elevá e atenshon a dirigí riba nos sosionan den ku ta ofresé diferente servisio, pero tambe dirigí riba e huésped dirèkt ora ku e ta riba nos isla pa e por haya mas informashon ku mi ta sigur ku e lo sigui i ku e tin nele e ta konsiente di diferente kosnan ku nos ta apresiá, nos reglanan, regulashonnan, pero tambe konsehonan di kiko si i kiko no. Esei no ke men ku tur kos kinan ta perfekto, esei no ta loke nos ta bisando internashonalmente. Nos komo destino, komo un lider den e mundu di turismo, nos ta un lider. Pa bo mantené liderazgo bo mester ta papiando tambe di kosnan ku kisas Otronan no ta papia di dje ku ta inkonfortabel, ku por ta ta bisa, Kon mi ta bai papia di esei, siendo ku ami mes tin hopi kos pa drecha na kas? No, nos ta e destino ku ta bin dilanti ku importansia di e kosnan asina aki, importansia di kambio klimatológiko, importansia di. diferente otro aspecto y mustra kico Aruba ta haci, pero tambe pasobra nos tin cu pidi atencion di esun cu ta bin bishita Aruba, kico nos ta para p'e, kico nos ta aprecia, kico nos ta pidi abo pa yuda protege of yuda desaroya. Ya ta ta traha y loke ta traha riba estrategia di comunicacion entre e local y e turista pa un miho Aruba. E meta ta pa tanto e local y e turista tin e tarea di mantene e Aruba cu nan gusta. E CEO di ata Ronella Cruz ta sigui splica. Cu bo ta bishita Aruba y bo ta lag'e miho cu loke bo a encontr'e. Si ta un otro dinamica y un evolucion cu nos ke mira sigui den loke nos a embarca riba dje awor aki, cu ta asina importante. Pues, no solamente nos t'ei den tipo di topiconan asina aki, mi ta kere e ta strategia di comunicacion, pero sin dubida cu ata ta na mesa, ta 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 un bos y ta ta trece hopi informacion dilanti, ta duna hopi conseho, pidi of no pidi, pa hopi diferente tópiko. I si nan ta tras di kòrtina, pero nos t'ei, den kaso di UTV ATV, e ta un ehèmpel di kiko nos ta hasi tambe banda di e papiá direkto ku e huésped òf e edukashon na nos industria i nos sosionan tambe. Pues tin diferente elemento Dikon ata ta duna tipo di kosnan asina ei atenshon? Òf nos ta invertí tambe den aspektonan ku ta bon den sierto momentunan tambe ku ta loke hende ta mira akinan ku ta akapará nos produkto turístiko. I den e promé siman di ougùstus, Serlimar lo habri un sekshon di keho online riba nan wèpsait i den akshon di limpiesa ku a tuma lugá último a bin konstatá ku hopi kas A reclama cu nan a pidi pa bari di sushi pero no a haña esaki. Director di Serlimar, Michel Henriquez ta duna di conoce cu tabata tin un periodo cu tabata tin scarsedad di bari, pero cu esey no ta e caso mas. E verdad ta cu ta tin un periodo cu nos ta tin un Osea un scarsedad di barí pero esei awor resolví. Pero esei ta crea tambe cu bo tin un backlog awoki pa cumpli cu nele. Entonces awoki nos ta bezig ta tin un lista cu nos ta bezig ta catch up cu nele pa clientenan sea nobo of barí ta kibra of nan pidi esei. Actually bo por bai riba nos website awoki bo por haci e request y mi ta kere pa otro siman tambe bo por haci bo por entrega un keho riba e website tambe. Klachtenportal ta bai online otro siman si no e ta E prome siman di augustus, bon otro siman ta suppose bai online, nos bo por entra en creo tambe, anto esei ora por wòrdu sigui tambe pa e tipicon aki. Pero pa pidi un barí, bo no mester bin kinan, bo no mester yama, bo por bai online, pone bo number di cuenta, bis'é, e ta bai riba un lista y nos ta purba di, bo sa, mas lihe posibel entrega na bo. Mayoria biaha nan ta yama prome ku nan bai pa make sure ku tin hende na kas. Si bo tin un kontrakt firmá kaba, nan por hol lag'é atras, pero hoy biaha mester yega pa firma per ontvangst ku bo haya barina ku bo haya, pa nos tin keep track dje barina. Tambe nos a nota ultimo ki ku ta tin basta barina ku ta desaparesé tambe. Dus ku hendenan ku no tin barina òf ta usando e barina pa otro motibonan. Dus mi sa ki mi sa esei pero e realidad ta cu tin baria awoki, nos tin backlog, nos tin mas baria ta yegando cunsamentu di augustus, dus baria no ta bay ta un problema voorlopig. Pero e berdad tin un backlog si. Baria ta di Selimar, bo no ta paga pa e baria, servicio bo ta paga pa e baria bo ta paga Bo no ta paga p'e. Barita di Selimar bo ta hye den bo ta hye pa usa asuan ku bo ta sigui ku e kontrakt djel. I no tin un historia òf un lista di Serlimar di kuantu barí tin òf falta. Segun e direktor, durante añanan Serlimar a konosé diferente pólisa i den pasado a yega di bende barí, pero tambe a yega di hür e barínan. Esaki a krea ku Serlimar no tin un konteo di nan. Pero, muy pronto esaki lo kambia. Durante añanan ta tin diferente policy na Selimar. Selimar a bende barí añas atras. Selimar a parti barí sin, osea sin e tene inventario, sin contract. Entonces esei a crea, esei ta crea cu no tin un inventario corecto di tur e barinan cu tin. Awor cu nos ta purbando haci esei retroactief, pero bo ta imagina bo cu, osea, casi 29,000 cascos tin, un tiki Dolor di cabes pa haci, pero e proceso ta andando. E problema ta cu no tin un historia di cuanto bari a bin, di unda nan a bin, ta tin diferente bari, diferente color. Nos awor nos ta bezig ta haciendo esey. Den futuro, cuminsando otro aña, e barinan tur ta bay haya un RFID unda cu hasta esey nos por wak unda nan ta, kinan ta move cu tur eseynan. Al contrario, mi keda awor cu mi por mi si abo tin un contract cu mi, mi sa. Ki barida bo tin? Si bo tin un barí, bo tin dos barí, bo tin e barí su numbernan tambe. Pero lastimamente mi por bisa esei di dos, tres aña pasá. Ta awor ki ultimo aña ki nos ta bezig ku e proseso ei i as we go along mi ta kere nos lo por tin un mihó bista tambe riba tur eseinan. Hay informashon bek di e driversnan, dus e kaina ku ta kore rònt nan ta trese informashonnan bek, anto nos ta manda e ora e diferente sales teamnan ta bai approach e diferente kasnan aki. Ya, obviamente mi no por obligá nan pa tuma e baki, pero mi mester bisa un gran mayoria si ta add un bucket extra òf ta bai na un baki komersial. Teoreticamente nos no ta piki sako, pero si bo laga un o dos sako nos ta yuda bo ku nel. Pero si el a bira ku ta bira kustumber ku bo ta suppose di un bucket extra, dos bucket extra, e ora ta bira un problema. Pero en realidad ta ku nos ta approach e clientenan aki, pero na modo di papia mi no por forsa nan kumpra o buska e baki extra. Dus nos ta purba traha ku nan te unda ku por. Pero e ta keda nan mesmo responsabilidad dje si nan no kier e bucket extra, e ora nan mester zorg pa e sako den no ta e for e ora. Of si bo ta pone sako e for, no pone sako ku tin rest di kuminda den unda e kachó, guriko, whatever ta bai kibr'el. Nos por sa tambe nos tin responsabilidad pa nos pa bo kas, pa e bario tambe. E direktor ta indiká ku pa esnan ku no tin informashon por pasa libremente na Serlimar na San Nicolas i ta haña e informashonnan nesesario. Tambe por yama i atendé ku e departamento di Customer Service i por yuda e persona ku ta interesá pa haña un barí òf mas informashon pa kualkier servisio. Bo por bin kinan òf bo por yama, nos tin un departamento ku nos a instruí dos luna pasá ku yama Customer Service ku ta ta Marketing Department. I nan ròl ta spesífikamente pa handle ku e tipo di problemanan aki. Dus mas tantu e hecho Pa make sure ku tur hende tin un kontrakt, meskos nan ta komprendé servisionan, yuda hende ku esei. Manera bo di, no ta tur hende ta tech savvy, no tur hende ta bai online, pero un gran parti ta hasiel, pero tòg tin un grupito ku mester atenshon. Hopi hende ta te hopi hende ta bin kinan personalmente, nan ta bai MFA, pero kinan nan e ora nan tin ku kaminda bo sinta, nos ta atendé ku nan pa esakinan tambe. Si nan por yama tambe, bo tin ku pidi ora pa e departamento ku bo kier. Si tin nesesidat di bai na e kas, Nos tin un departamento cu si si bo no tin barí, por ehempel, tin e barí tin barí bai nan ta yega trese contract pa bo, nan ta haci un afspraak cu bo prome pa make sure cu bo ta na cas, bo ta yega bo ta firma barí, ta pone barínan cu tur eseinan. Bo biaha e problema ta awendia mi ta wak for den playa bo tin biaha esta chòvernan ta coge barí core cu nan rompe nos ta hayando hopi problema cu nan. Mi no soy chikito so, esun grandinan comercial tambe nan ta kere cu nan. Den e kayanan tin biaha bo ta wak riba kamera. Cliente bo sa sera den un hèki òf nan ta nan ta manera kandal. Nos mes ta pone lòk pa nan i nos ta provide esei na nos cliente komersialnan kaba. I demas notisia, Parlamentario Mike de Meza tin su preokupashon pa e maneho di desperdisio na Aruba, di kual diferente leinan ainda no a pasa den Parlamento. E ta splika mas. Kiko bai sinta komo Parlamento na mesa ku Selimar entre otro. Mi ta bisa Selimar dor ku ta un kompania estatal ku tin e parti di mas grandi di pikimentu di sushi residensial. Pero ku gobièrnu tambe. Nos tin ku yama gobièrnu den tambe pa nos bai mira kiko ta e ban bisa burakunan den lei pa ku e limpiamentu di bo sa den mondi ainda den bario enzovoorts i i kon nos ta bai implementá tambe sistemanan ku ora un hende wòrdu gará ku ta tira sushi bai ku pickup tira sushi den mondi kon nos ta bai atendé ku e situashon ei i bo mester bin ku un afschrikmethode no bo mester bin ku Sea un boete, algu pisá. Mi ta kòrda na Kòrsou den añanan ochenta, mi ta kòrda bon bon, tabata tin un programa ku yama Change Porko. Anto ora nan haña bo, bo ta paga 4000 florin. Nan haña bo pa di dos bia, ku subi te ocho pa 12,000 florin. Anto e ora e hendenan ta bai ta un tiki mas kouteloso, pasobra e 4000 florin e ta hopi mas karu ku si bo mester hür un baki òf algu. E otro banda mi mester ta honesto tambe, e. Tarifa di container, bo sa, baki na cas, a subi exponencialmente, algo cu tabata kiko 140 florin pa weekend. Depende si e sushi ta mezcla, pues e ta bira mas caro. Nos ta comprende tambe cu trata desperdicio a bira algo caro, pero toch e mester ta accesibel p'e pueblo. Asina bo ta baña pasobra un cierto momento na cas den cura e ta yega demasiado cu hendenan ta bay paga un cincuenta florin un caminda pa nan bin busca sushi anto e hendenan ta dump den den mondi. Anto ta un lástima, nos nos tin ku solushoná e problema ei. I segun parlamentario Mike de Meza, nos mester kuminsá ta mas estrikto riba importashon di plastik i pone mas akseins riba e tipo di materialnan aki, pero na mes momento por pensa riba direkshon di statiegeld. Awor esaki ta un plaka èkstra ku bo ta paga ora di kumpra bòternan di plastik i ku bo ta risibí bèk despues ku bo entregá e bòter. Sí, nos tin ku hasi esei. Mi tin ku bisa tòg ku ora nos a bin ku e lei pa stòp e sakunan di plastik el a yuda hopi. I eigenlijk e ta un lei, e ta un inisio. Mester sigui optimalisa esaki. Pero lokual mi ta kere lo ta bon tambe, nos bin ku aksènsnan èkstra, dus aksèns pa pa tur e tipo di verpakkingsmateriaal. Ku na momento ku bo ta haña e tipo di materialnan aki den medio ambiente, den naturalesa, bo por tuma nan, kolektá nan i bo ta bai tresé, anto base di su peso bo ta haña manera un statiegeld, lugar di ban bisa accijns un statiegeld, anto esei ta yuda sigur. Wak mes ku tur e bòtelnan ku tin statiegeld riba dje, bo ta mira bon ta haña nan den mondi. E otro bòtelnan bo por haña den mondi. I hopi pais a bin ku un statiegeld systeem, anto esei ta yuda hopi ku pa karton, pampel, pa plestiks enzovoort. Sí, sigur sigur un sistema di statiegeld ta bai yuda den esaki i ta algu ku nos tin ku lucha p'e i bin ku kambionan den lei pa bin ku un statiegeld riba tur e verpakkingnan. Paso bo por konta nan ta plestik nan ta, ta karton nan ta, tin algun wayanan di heru enzovoorts, pero nos por bin ku den meskos si bo ta mira bon ta haña koper benta. Pasobra koper tin balor. Awel nos tin ku bai hasi esei den tur e verpakkingnan ku nos ta importá. Hopi hende ta bisa si, pero e kosto ta bai bira, no ta bera. Hendenan ku entradanan abou no ta òrdu hopi kos, no? Anto ora e verpakking sekanan no ta algu. Ta hendenan ku plaka hopi bia ta bai òrdu kos di afó òf kumpra hopi kos, anto ora ei ta nan ta pèrdè e plaka ei di statiegeld. Anto esun ku ta sòru pa Bo sa, verzamelen ta gana e plaka. Anto e ta un bon sistema pasobra bo ta krea tòg mas kupo den di trabou. Dus statiegeld ta algu sigur sigur ku mi ta kere lo ta un di komponentenan sigur ku lo solushoná hopi kos. Esei tabata nos notisianan lokal i nos ta bai un break pero rekordando bo ku CMB tin diferente branchnan na Aruba pa brinda bo e mihó servisio. New India Assurance tambe ku segurnan pa auto, pa kompanianan chikito, pa kompanianan grandi i tambe pa bo kas. I tambe Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi i nan Walk and Run a habri, inskripshon a habri asina ku bo por pasa einan i inskribí pa e Walk and Run di Cuts and Curve. Oyentenan nos ta bai bek. Ora nos bin nos ta bai kontinuá ku nos notisianan internashonal, entre otro ku kandela di mondi den sur di Europa ta sigui. Set bo berdura menta tren pan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh everyday I eating me Subway Mi Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon Nos ta come fresh, paso Subway ta the best Subway, eat fresh. Pa esun cu ta busca e miho den botox y fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Cu Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, cu mas di un decada di experiencia internacional, Na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut of Caramel Butterscotch. Nan tin e miho seleccion di koffie directamente for di diferente pais, roasted fresco fresco eynan mes, pa bo cup di koffie mas fresco na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. I kòrda pa bo tin bo Setar app i bo Pay.away app pa bo keda den konekshon ku Setar i tambe Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa bo buska bo pan saludabel i fresko. I tambe Coffee Break na final di Kaya Grandi bo ta haña e kòfi geroost aki mes na Aruba. I tambe pa loke ta trata óptica moderna tambe ku e servisio lihé pa bo tèst di bista pa bo buska bo bril, bo lèns òf tambe bo bril di solo. Laga nos kontinuá ku nos notisianan internashonal. I Merka ta bolbe ataká Iran despues di intento di atake riba forsanan merikano. E ehérsito merikano ta bisa ku nan a kompletá un otro ola pisá di atakenan kontra Iran komo represaya pa e intento di atakenan di misil riba forsanan merikano djamars. Breaking news from the Middle East. The US military says it's carried out a fresh wave of strikes against Iran in response to recent attempted Iranian attacks on US forces. US Central Command said dozens of Islamic Revolutionary Guard Corps targets had been hit, including command centers, missile and drone facilities, and maritime capabilities. Iranian media reported that the islands of Kashem and Abadan were among the areas hit. Both are centers of the oil industry. Iran has continued its attacks. The Jordanian military says it shot down five missiles on Thursday. Well, Yolande Nell is in Jerusalem for us. Uh, Yolande, if you could just take us through the targets, uh, what's been hit, and what the assessment is of this latest escalation. So the US military is talking about a heavy wave of strikes carried out over a couple of hours on Iran, saying that this was in response to yesterday's surprise attack on US forces who were based in Jordan. And Iranian state media have talked about explosions across much of southern Iran, um, Qasem Island, where at least three people were killed, but also explosions heard in the west of the country, close to the border with Iraq. And not long after we had news of the, the US strikes having been completed, the Jordanian armed forces put out a short statement saying that five incoming Iranian missiles had been intercepted with no reports of casualties there. Now, in the past few days, there have been increasing concerns that this war is spreading across multiple fronts, um, with the US and Saudi Arabia launching attacks on uh, pro Iranian groups in Iraq, also those threats from the Houthis in Yemen to Red Sea shipping. But now Egypt's cabinet has confirmed um, that a drone caused a fire on two um, vessels on its Mediterranean coast last night. They're associated with natural gas um, supplies in the country. One of them is US owned. Now, it would be the first time if Iran had carried out this attack that there had been a direct attack on Egypt that we'd heard about since uh, the war in Iran began uh, nearly about five months ago now. Um, and you know, the Egyptians say that they're investigating uh, the cause of this. Um, up to now, although the Egyptians are close allies of Iran, um, they have been spared attacks largely because they do not have US forces based in the country. That is a long term um, Egyptian security policy. Den mas noticia, atake di Israel a destrui casnan den campo di refugiado na Gaza, apesar di e par di fuego. Atakenan aereo di Israel a dal un area residencial den e campo di refugiado Shati den noordwest di Gaza, mientras cu mediadornan ta teniendo conversacionnan nobo cu lidernan di Hamas na Cairo pa avansa un plan di pas intermedia pa Merca. E ultimo simannan, segun informe, a mira varios atake di Israel na Gaza, apesar di un supuesto akuerdo di paro di fuego, lantando duda tokante e kompromiso di e pais ku esaki. We're currently in a Shati refugee camp and this is the Matar family house that was warned by the Israeli forces to be bombed minutes after the warning was uh, issued and everyone had the chance to leave this house has been bombed but let me show you this place before this place was bombed. These buildings were already destroyed and bombed during the past two years and a half. We also see Palestinians sheltering in tents on the sides of the building. According uh, to the Palestinians here who were uh, uh na neighbors of uh, this building, they say that the sound was terrifying, the explosion was massive, and they were terrified. Children were unable to sleep all night long, and they had to take them to another place. But let me also show you what people here are trying to do. They're trying to fix whatever they could fix. They can trying to uh, uh, retrieve anything they could retrieve from under the rubble. And let me also show you here. This place is also located beside another makeshift shelter. So it's a very densely populated area. This is a Shati refugee camp. We know how mm, densely populated this area here and this is supposed to be a ceasefire and people here are saying it's supposed to be safe where when the night comes without electricity there should not be any airstrikes or any bombs but as you see the reality it is ceasefire but the Israeli forces continue to violate and breach the ceasefire where more Palestinians are being homeless killed and injured. E demas noticia, Candela di mondi ta sigui den sur Europa mientras calor ta alimenta e menasanan nobo. E candelanan di mondi ta sigui kima den Francia, Spaña, Grecia y Turkia, caminda calor extremo y biento fuerte ta haciendo e mas dificil pa contene nan. Na Grecia, dos bombero a perde nan bida y otro a keda seriamente herida mientras nan tabata bringa contra di e candela. Mas di 3000 bombero, apoyá pa avion y tripulacion di emergencia, ta trahando pa contene e candelanan. Na Spaña, e candela di mondi di Sierra Oeste ya a kima mas o menos 34 mil hectar, mientras cu oficialnan ta adverti cu e temperaturanan halto y bientonan cu ta cambia por empeora e condicionnan rapidamente. Autoridadnan ta bisa cu e proximo dianan lo ta critico ya cu Europa ta enfrenta otro ola di calor intenso cu temperaturanan yegando 40 Celsius grado den algun area. Firefighters in eastern Spain trying to push back the flames. High temperatures, strong winds, and challenging terrain make it difficult. Spanish officials say this blaze is still not under control. And it's already consumed an area almost the size of New York City. This is what remains of Jose Fernandez's home. The 74 year old fled the fires about 100 kilometers outside Madrid. He's returned to almost nothing. Esta catástrofe es imposible. This disaster is impossible to bear. I have no money, I have no papers, I have nothing left from my home. Everything was left in there. De la casa, todo se ha quedado ahí. Spain and France are struggling to fight the fires, unusual this early in the summer. Scientists say climate change is making them more intense and fueling the conditions that make them harder to extinguish. Both countries are short on the specialized aircraft that scoop up large amounts of water and drop it on the flames. In France, too, more than 2,000 firefighters are still working to control the situation. Almost all of France's firefighters are here. Our European counterparts came to lend us a hand on the ground and in the air. Ça y est, c'est parti. People are pitching in to help protect their homes, neighbors, and communities. Frank Babin and his friend have been using a milk truck to bring extra water to firefighters near Liège in France. We have to keep filling these trucks one after another, and you can see in the video the tanker truck is on site too. We're here every day because the firefighters need a hand. And this may be only the beginning of Europe's devastating fire season. Yet another heat wave is forecast for the coming days. Y kedando den e mesun titulo aki, mesun tema y alabes un poco educativo, bo tabata sa cu candela di mondi por crea nan mesun nubianan di candela? Un candela di mondi masivo cerca di Saumos, Francia, a genera un nubia di candela poco raro, casi nan no ta wak nunca, dia bintidos di juli, forzando 220 mil persona pa evacuá. E Federacion Nacional di Bombero di Francia a bisa cu nunca antes nan a registra un fenomeno asina den e pais. Candela di mondi extremo por produci un asina yamá. Pyrocumulonimbus. Ata, Karina bis'é, Pyrocumulonimbus. Of, manera nos ta bisa na Papiamento, nubianan di candela, fire clouds. Kina nos tin Karina su inzicht. Ok, fun fact. Sí, ta bon. Fun fact, un cumulonimbus ta boso e nubianan ku bo ta wak manera stapel wòrdu, manera grandi, manera un hotel, manera diki grandi gestapel riba otro. Awel esei ta parti di e nòmber. Dus un pyrocumulonimbus ta wòrdu kreá dor di kandela. Ok, ami ta bisa el e fire clouds. Sí, mas mihó. Awel, e kandelanan di mondi ekstremo, danki Karina pa e splikashon, por produsí un asina yamá e ora e fire cloudsnan aki kreá pa kalor intenso, huma i aire ku ta subi. E nubianan aki por generá bientu fuerte i lamper, kual por lanta mas kandela i hasiendo esnan eksistente aun mas difísil pa kontrolá. Laga nos mira e imágennan ku nos ta bai kompartí ku bosonan. Some fires, like these in Spain and France, are becoming so intense they are creating their own clouds. And they're called pyrocumulonimbus, essentially a thunderstorm created by a wildfire. So let me explain. Well, the intense heat from the flames that sends ash, smoke, and air high into the atmosphere. And the air cools, condenses, it forms cloud. The clouds form around the smoke particles. Updrafts from the intense heat can cause these clouds to grow into thunderstorms more than 10 kilometers high. And a pyrocumulonimbus can set off a dangerous cycle. They sometimes generate powerful, unpredictable winds from the downdrafts that make fire spread even faster and also produce dry lightning, which happens with little or no rain. And that can ignite new fires many kilometers away. These firestorms, these fire thunderstorms, are relatively rare in Europe, but as heat waves grow more intense, they are becoming an even greater hazard. Si ta algun imagen asina nos por a comprende miho e, e fire clouds nan aki. Pa esnan ku ta skucha nos via radio, boso por subi ariba nos Facebook page di Canal 90 of YouTube page tambe di Canal 90 pa asina por mira e imagennan aki. Pues interesantemente, ayera nos a pone tambe un video riba nos stories di Instagram y Facebook. Follow nos tambe pa bo por mira e stories nan aki. Y tambe nos a pone un story di un asina yama Firenado na Utah, na Merca. Esaki ta un otro fenomeno cu por pasa ora di candela di mondi. Boso bay check nos story nan pa wak esaki y tambe un video di e fire clouds cu nos a caba di papia di dje. Y di un update di e noticia di siman pasa tocante e hack autonomo di e agente di OpenAI. Trump ta konsiderá kontrolnan di AI despues ku tèstnan di seguridat a revelá riesgonan. E administrashon di Trump ta konsiderando posibel kontrolnan riba inteligensia artifisial despues ku tèstnan di seguridat a mustra ku modelonan di AI avansá. por hasi akshonnan sibernétiko inesperá. OpenAI resientemente a tèst modelonan den un ambiente sigur pa midi nan abilidat pa eksplotá vulnerabilidat di software. Algun modelo a bypass restrikshonnan i a purba atakenan eksterno, loke ku a lanta preokupashon tokante e riesgo di siguridat sibernétiko di sistemanan di AI ku ta birando mas i mas poderoso. E insidente a intensifiká e debate tokante di haña un balans entre inovashon di AI i protekshon mas fuerte. When we're looking at AI, we're looking at controls. We're also making sure that we lead. So we're leading China in AI by a lot. China has virtually no controls. It's uh, freewheeling a little bit. So we have to be careful in both ways. We don't want to restrict them where all of a sudden we come in second to China. Whoever wins with AI is going to win. That's how big it is. So it's bigger than the internet ever was. It's bigger than anything ever was. So I don't want to restrict. I know many of these people. I don't want to restrict them from doing great work. Yeah, please. I den otro notisia, restonan di mamut hañá na Bulgaria despues ku e nivelnan di e awa di riu Danube a alkansá un rèkòrt di nivel abou. E restonan di loke ta ser ku ta krere ta un mamut antiguo a keda revelá den nòrt di Bulgaria despues ku e nivelnan di awa di e riu Danube a baha na un nivel rèkòrt. E restonan di e animal a wòrdu hañá ayera pa un habitante lokal. Ban wak e imágennan di esaki. Yesterday, a person from the village of Ryahovo called. And together with the mayor, they said that they could see what might be bones of ancient animals. We've sent a specialist from the museum, and they identified them as mammoth bones. So far, they have registered a lower jaw, two tusks, possibly a rib. But tomorrow morning, we will organize their transport. A boat will be used, and a van will be used. Once they arrive at the museum, we will be able to display them. After that, their conservation must begin, and the exact species of this mammoth must be determined. Esei ta nos noticianan internacional. Laga nos continua cu algun noticia local. Se papia tocante participacion di hobennan na bootcamp di The STEM Embassy cu tabata uno exitoso. Aña aki nan a bolbe haci nan bootcamp y e biaha aki tabata tin un solo tema cu ta con pa proteha nos lama. Michelle Fonseca Ta konta nos kon e partisipashon i e interes di e hóbennan a bai. STEM Summer Camp ku nos ta hasi tur aña. E aña aki nos a disidí hasi un tiki diferente unda nos tin un main theme, dus e tema ta Marine Conservation, kon pa protehá nos lamannan, unda nos ta siñando e muchanan diferente tipo di workshop di STEM, dus siensia, teknologia, ingenieria i matematika, kon nos por usa esaki, dus ora bos bai studia pa protehá nos isla. Hopi positivo, e edat di e gruponan ta entre diesdos ku bintiun aña, dus nos semper kia cover e edat di ora e muchanan na colegio of mavo, havo disidí nan paketnan, anto tambe e edat ora nan mester kies kiko nan ta por studia, si nan ke studia afó. E reakshon tabata hopi positivo, nos a yena full e workshop hopi lihé. Nos tin, nos a duna diferente tipo di workshop, nos a duna nuebe workshop Entre otro nos ta tin ACF, dus Aruba Conservation Foundation cu a duna un science workshop, nos ta tin system di Universidad di Aruba tambe cu a duna un science y un engineering y nos ta tin tambe professionalsnan cu individualmente cu nan ta interesa den e proyecto anto nan kier a duna nan tempo dunando workshops manera cyber security, nos tin web design, entre otronan. I awe lo tin un presentashon pa públiko di e trabounan ku e hóbennan a hasi den proyekto di STEM. E ta sigui elaborá kontando nos di esaki. Sí, e Ta pa inspirá nan, nos semper ke inspirá paso ora anos ta ta kresiendo promé ku nos a disidí bai studia nos no ta tin nada ku nos por a ègt eksperensiá hands on tipo di workshop, dus ta mas pa spark e kuriosidat ei anto wak si nan lo gusta den futuro studia algo den stem. Nos tin un par ku awo e aña aki nos ta wak ku e ta bezig ta yuda nan tòg wèl den disidí kiko si òf kiko nò nan lo ke studia den futuro. Ku no solamente na Hulanda, siudat di Aruba òf si nan disidí bai Hulanda òf Merka, no ta den Hulanda spesifik, pero en general si nan lo ke studia algo den stem. Sí, tur aña nos ta wak e grupo ta birando mas grandi. E aña aki nos kupo ta tin te ku 72 mucha. E ta sigui e ta sigui krese, kada rato nos ta tin tambe hende riba waiting list, dus nos semper ta purba di reach out lo mas hopi posibel. Nos tambe ta hasi esaki dor di At the end di nos event tin un algo cu ta open pa publico, dus personan cu no a logra bin pa nan toch por bin anto wak kico muchanan a haci. Bijvoorbeeld djaweps dia 30 di juli nos ta bay tin un science fair unda e muchanan lo haci un poster anto presenta kico nan tur a siña durante e tres dianan aki. Esaki lo tuma lugá na e Universidat di Aruba, anto lo kuminsá seis ora i mei te ku nuebe ora i mei di anochi, anto entrada ta gratis. Sí, The STEM Embassy ta hasi diferente tipo di aktividatnan. Un di nos proménan kita bo STEM ku nos semper ta hasi den zomer, dus ora muchanan tin vakansi. Nos tambe tin un teacher program unda nos ta bezig ta siña dosentenan kosnan di robotics, ku esaki nos ta usa pa The First Global Challenge ku ta un kompetensia internashonal di robótika ku ya nos a yegi partisipá tres biaha. Sí, dus bo por haya nos riba Instagram i Facebook at The STEM Embassy. Tambe nos tin un website ku ta thestemembassy.com, anto Bo semper por djis shoot nos un message, nos semper ta einan open pa conversations, konta kiko tin van plan e upcoming monthsnan, anto si hende kier kolaborá, ta voluntario tambe, tur esei por ta posibel. I e temporada di vakansi ainda ta andando i pa algun mucha e temporada aki ta dushi pero pa otro menos dushi. So hopi biaha e muchanan ki ta keda nan so na kas. E Fundashon Respetami ta hasi un yamada na mayornan pa tene bon kuenta den e temporada aki. Wèl, inderdat, mai hopi muchanan ta kedando kas di vakansi, pero mi ta kere tambe ta bin pa motibu ku sirkunstansianan pa diferente famia ta mustra diferente, pero loke si nos ta rekomendá i nos lo hasi esei tambe den e simannan binidero ku ta bai bin ta pone por ehèmpel tips and tricks, por ehèmpel kon pa mantené bo yu safe durante dianan di fakansi i tambe semper nos ta bisa e mayornan puntra bo yu ken ta nan personanan di konfiansa anto wak kon nan lo por yuda Mas aleu ku por ehèmpel e kuido di e mucha. Mane hopi bia nos ta pensa ku mayornan tin ku hasi e trabou nan mes, pero mi ta kere nos konosé e dicho it takes a village to raise a child, anto hopi bia bo komunidat ta esun eigenlik ku ta sostené bo òf bo apo bo sosten. Anto pa esunnan ku no tinele hopi biaha nos ta bisa nan ok aserká por ehèmpel un persona sekundario, por ehèmpel e no mester ta den bo famia inmediato si bo no tin esaki, pero wak kua amistat Sí, lo por tine, pero comunica esaki cu bo yu, pasobra hopi biaha un mucha por indica di biaha, ok, mi no ta gusta e persona aki of mi no ta sinti safe cune, anto e ta hopi importante pa tuma esey den consideracion, pasobra asina eigenlijk bo ta cuminsa na evita abuso di mucha, pero tambe respeta e mucha su decision y e tambe e resa e tin autonomia di bisa, ok, mi no ta sinti safe cu esey, pasobra e mucha sa kico e ta sinti na final di dia. Y tambe nos ta puntra mayornan tambe pa toch. Kon ta bisa, Wak ku doño di trabou. Bo sa tin doño di trabou awendia ta mas open tambe pa hasi vakansi camps, dus wak si nan ta ofresé esei i ta komo parti di nan kon ta bisa programa, anto wak si su nan yu por bai nan tambe. Awoki ta bai tin seis siman di vakansi, dus e ta hopi hopi siman eigenlik pa un mucha ta nan so na kas. Nos sa ku Ibisa tambe ta organisando camps i ta konosí tambe pa ta yena hopi lihé i tambe e ta un preis sumamente atraktivo ku aktividatnan sumamente leuk ku muchanan ta enjoy. Dus pa tuma tuma tempu i wak kiko ta fit pa nan yu. Fundashon Respetami ta un fundashon ku ta traha na protekshon di e hóben i ta atendé ku e kehonan ku tin. I segun Micheline Maturin, trahadó sosial na Fundashon Respetami, Aña pa aña mas hóben ta keda atendí dor di e fundashon. Solar aki pa ku awor nos ta serando ku mas o menos nos a alkansá 2500 persona, dus inkluyendo mucha. Esei ta pa e promé kuartal. Anto esei ta bin dor ku e luna di aprel ta nos luna di prevenshon di abuso di mucha i nos a manda un kon ta bisa un karta na tur skol pa informá nan ku nos ta organisando diferente charlanan. Esaki ta e charlanan ku nos ta brinda. Dus e skolnan mes por a indiká e fecha i e orario, boek nos. I tur dia nos tabata full booked, danki na esei, danki na e skolnan i tambe pa e luna di mei tambe, kaminda ku nos a logra alkansá kasi 2500 pa 3000 persona pa ku esei. Dus nos ta kontentu pasobra mirando ku aña pasá si nos tin ku kompará nos sifranan, aña pasá 2500 pa 3000 tabata full nos kantidat ku nos a logra den un aña. Pero e aña aki nos a logr'é den mas trempan. Si mayornan tin pregunta, semper nan lo por komuniká ku nos via nos plataformanan soshal i tambe nos tin un liña di WhatsApp ku nos ta atendé mensahenan basta lihé òf yamada, dus na 564 02 70 i tambe por manda nos un Facebook message òf un Instagram i tambe komuniká ku nos na nos liña di telefon na ofisina ku ta 582 4433. E aña aki no. Nos no ta haciendo esaki, pero si den nos ta, ta importante pa menciona si cu nos ta den opvoedcommissie. Henter aña door nos ta trahando riba e siguiente plan preventivo, por ehempel cuminsando, ya caba nos a cuminsa draai e programa con nos ta bay preveni durante e temporada di carnaval, kico ta e tipo di campañanan cu ta bay bin, pero tambe e siman di derechi mucha. Esei tabata nos noticia local. Laga nos continua por ultimo cu nos noticia positivo di awe, nos item positivo di awe. Ta inspira pa e pelicula The Odyssey, e ta den cinema na e momentonan aki ainda, y e ta basa riba e poema griego antiguo di e mesun nomber skibi pa Homer cu nos producer a mira e siman aki mes. Esaki yama Lesnan Antiguo for di The Odyssey cu ainda ta relevante awe. Pa casi 3000 aña, The Odyssey a keda un di e storianan mas duradero di humanidad. Den su esencia, e no ta solamente un cuenta di aventura, pero un reflexion profundo riba lucha, escogencianan, resiliencia y e buskeda pa loke berdaderamente ta importa den bida. E poder di e storia ta bini di e pregunta ku e ta lanta. Preguntanan ku ta keda mesun relevante te dia di awe. Ban menshoná algun ehèmpel di pregunta ku nos por hasi a base di e pelíkula aki di The Odyssey, e storia aki. E promé, E biahe ta forma nos. E meta di bida no ta nesesariamente pa yega na un destinashon. E retonan ku nos ta enfrentá, e opstákulonan ku nos ta superá i e lèsnan ku nos ta siña na kaminda ta juist loke ta yuda forma ken nos ta bira. Punto number dos, inteligensia mester di sabiduria. Astusia por habri porta, pero sin humildat i responsabilidat, Asta nos forsanan di mas grandi por krea konsekuensianan inesperá. Eksperensia ta karu, sabiduria ta laga nos nabegá mas responsabelmente. Punto number tres, nos eskohensianan ta importante, naturalmente. Kada desishon ta laga un marka, pa chikitu ke por ta. Kresementu personal ta bini dor di rekonosé nos erornan i aseptá responsabilidat kompleto. Kresementu ta kuminsá na momentu ku bo stòp di skonde pa bo erornan i kuminsá siña for di bo eksperensianan. Punto number kuatro, Kas ta mas ku djis un lugar, bo hogar. E idea di hogar ta representá mas ku geografia. E ta tokante pertenensia, konekshon i e hendenan i balornan ku ta duna nos bida nifikashon. Punto number sinku, Adversidat por transformá nos. Momentonan difísil ta tèst nos, pero tambe nan por revelá forsa, pasenshi i kurashi ku nos no tabata sa ku nos tabata tin. Kisas e lès di mas grandi di The Odyssey ta ku kada persona ta riba un biahe di nan mes. Nos tur ta enfrentá insertidumbre, Kontratiempo i momentonan ku nos ta pèrdè direkshon. E meta no ta pa evitá tur tormenta. E ta pa move dor di nan mas ku ku mas komprenshon, pero tambe sin purba kontrolá e resultado. Trust i surrender. Keda konektá ku loke ta importante i tambe permití e biahe pa e transformá nos. Pasobra e biahe mas importante no ta esun ku ta hiba nos na un kaminda nobo. E ta esun ku ta yuda nos deskubrí ken nos ta di bèrdat. Asina mes, oyentenan i esnan ku ta mira nos atraves di nos live stream, esei tabata nos notisianan di awe i nos notisia positivo ku e pelikula, manera mi a menshoná, ta di The Odyssey, ta ainda na sinema. Propaganda no paga. I rekordando bo naturalmente di nos sponsornan, manera nos tin ku menshoná semper na último, pa loke ta trata CMB bo por subi ariba nan website i bo ta haña e calculator pa bo mira kuantu bo por presta den bo personal loan, na ki kantidat pa paga pa luna i esaki sin ningun gasto adishonal di sorpresa ku bo por haña. I tambe New India Assurance ku seguronan pa outo si bo ke hasi e kambio aki, nan ta honra e porsentahe ku bo tin aktualmente i pasa esaki pa e seguro da New India Assurance. I Cuts and Curve tambe ku ta habri for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Aktualmente inskripshonnan pa nan Run and Walk, nan Walk and Run, Ya caba a habri, dus bo pasa einan y inscribi pa esaki. Oyentenan masha masha danki pa por tabata cu nos un bes mas akinan na 90 Grado Bo Compas de Noticia. Nos ta back mañan, djabièrnè, djesos ora en punto, cu Desi trae control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga, i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Ling Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling en Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling en Sons su Kids Fest 2026. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si boso mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zòrg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keuringscard. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text i drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Ja, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seita, yeah, yeah. Ahí ta nos raíces, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova, Bando Aruba pa dilanti. ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.